Sekali lagi saya tegesin. Ida itu calon saya. Calonnya Jiong. Calon saya. Jiong. Saya. Jiong. Saya. Jiong. Saya. Maaf. Pak, 50 juta berlian. Mal, bentar, Bang. Oh iya. Lo ada lihat Jiung nggak? Jiung, lihat Bang. Di mana? Tadi saya lihat di situ tuh di depan kontrakannya Odet. Ah, di situ, Pak. Iya Bang. Waduh, nyerobot aja ke Metro Mini. Waduh, bahaya Jiung kalau ketemu mereka. Gua mesti kasih warning nih. Atau jalan aja deh. Bang. Jangan pulang-pulang aja. Izin dulu sama bos. Ya udah lu izinin, ya. Ya, ntar dulu bang. Ntar dulu. Saya kan nggak tahu kejadiannya. Ntar kalau ditanya-tanya sama bos, saya gimana? Gini aja deh. Ceritain kejadiannya dari A sampai Z, biar saya bisa jelasin sama bos. Gue balik karena pengen tahu kejadiannya. Maaf ya. Bang. Apaan lagi sih? Kalau sudah tahu kejadiannya, cepat balik sini lagi ya. Ceritain sama saya. Bodoh amat. Wahnya banyak banget. Ih, bukannya pada dikejar. Kejar itu rampoknya, keburu jauh. Itu di sana. Ih, Udah Bu, lapor polisi aja. Kalau emang tuh cincin yang dirampok 50 juta. Emang 50 juta. Emang bener 50 juta. Tuh kan. Yakin tuh 50 juta. Ih, pada nyebelin semuanya ih. Misi, maaf ya Bu. Popok, mendingan Pok sekarang pulang aja. Kata Bang Ujang, cincin yang harga 50 juta itu yang dirampok, nggak usah Pok pikirin. Yang penting Pok selamat. Apa lu bilang? Cincin 50 juta lu bilang jangan dipikirin dibawa rampok. Pesek, sama muka lu aja masih mahalan itu cincin. Emang berapa tahun, Pesek? Berapa tahun lu bisa ngumpulin duit sebanyak itu buat beliin tuh cincin? Berapa tahun? Tuh kan, saya jadi sawan nih. Apa lu bilang? Bilang lagi. Apa lu bilang? Hah? Bilang. Apa? Cabut. Kenapa sih orang? Ya. Bahaya. Bahaya apa? Tadi itu. Gio. Aduh. Mak, kenapa? Wah, Jiung, di sini lu ya. Encing, main salib saya aja. Kenapa emangnya? Biarin aja. Ada apa sih? Aduh. Ada apa? Tadi kan udah bilang, cabut, pergi, bahaya. Gua lari dari sana teriak, pergi, gua pengen jatuh. Gua bilang, bahaya. Lu ngomong apa sih, Pok? Capek gua ngomong. Gua nggak tahu pulangnya jam berapa. Udah, gua pinjam dulu ya. Bang Jale, Bang Jale, Bang. Ini ikut dah. Lu kan lagi sibuk katanya, banyak kerjaan. Udah motor lu aja gua bawa. Gua khawatir Bang, abang kan lagi panik. Ntar kenapa-napa lagi di jalan. Iya sih. Ya udah, aneh tutup toko dulu, ntar ya. Makasihnya, Le. Lu emang sibuk banget. Sampai khawatir gue gitu. Motornya yang aneh khawatirin. Ntar kalau misalnya nabrak, ringsek, duit dari mana gantinya? Udah tunggu dulu bentar, aneh tutup toko dulu bentar. Ya udah, gue mau lapor polisi. Awas, diam aja lu. Ibu-ibu pada mau kemana? Mau nemenin Poyoy di kantor polisi. Mau nemenin apa kepo? Pengen tahu doang, emang nggak boleh? Kan dulu. Boleh kalau pengen tahu, tapi belanjaan saya dibayar dong, Bu. Kan belanjanya belum selesai. Loh. Wah, belanjaan belum selesai kok udah pada kepo. Aduh, pengen kawin. Lu nggak konsisten lu, Ong. Udah ngasih ditarik lagi. Siapa yang narik, Bang? Udah, lu diem. Biar emak yang ngomong. Nih orang emang nggak bisa diajak ngomong baik-baik. Lu denger ya, Bo ya. Lu sakit begitu, gue udah repot-repot ngurusin lu sama anak-anak lu. Gue udah baik sama lu, tapi lu masih ngelunjak. Lu itu masih gue anggap jadi ponakan gue. Tapi lo tega, wo ya, sama sepupu lo sendiri. Mikir dong lo! Alah, Ncing ngerawat saya juga karena mau ngalangin saya sama Ida kan? Saya ngerti. Emang lu tuh kudu dialangin. Kalau kagak bisa habis dalam perawan orang. Karena lu akal bulus lo. Ngerti lo? Cing, sekali lagi saya tegesin. Ida itu calon saya. Calonnya Jiung. Calon saya. Jiung. Saya. Jiung. Saya. Jiung. Saya. Maaf, punten, maaf. Mak sama Bang Jarwo. Ini kan depan kontrakan saya. Saya juga lagi ada masalah. Jadi kalau kesini ngeributin masalah juga, tolong cari depan kontrakan yang lain aja. Ngusir lo! Saya aja yang masuk. Jali! Sini lo! Jali! Jali. Iya, Bos. Mau kemana lo? Lo kan harusnya kerja. Oh, gini ya kalau gua nggak ada. Lo kabur-kaburan dari kerjaan lo. Sorry banget, Bos. Ini juga terpaksa saya mau pulang. Di rumah emak saya kerampokan. Saya izin pulang ya, Bos. Baru minta izin lo habis ketahuan gue. Kalau nggak, main pulang aja kan lo. Mario, udah dong. Keluarganya kan lagi kena musibah. Aku nggak suka aja sama caranya. Dia tuh nggak ngehargain aku banget. Kan dia bisa aja nelpon dulu. Emang nggak bener aja nih anak. Terserah. Lu mau ngomong apa? Terserah. Emak lapor polisi. Iya Bang Ujang. Duh, loh kok aduh Bang Ujang? Kan bagus lapor polisi. Bukan itu masalahnya. Bang Ujang! Bang Ujang! Gimana keadaan Mami? Gimana? Alhamdulillah. Si Nung Nung gak apa-apa. Len, lu susul emak kantor polisi ya? Loh, Mami ke kantor polisi? Iya Mbak Lena. Tadi pokoknya kantor polisi buru-buru gitu. Bang Ujang aja yang kantor polisi. Bang Ujang kan tahu kejadiannya. Bukan itu masalahnya, Len. Kalau gitu apa masalahnya? Lo berani ya bentak gue? Lu udah kelewatan. Kemarin-kemarin masih gue tahan ya. Gue terima lu injek gue, lu gencet gue. Lu mau perkarain foto editan dulu? Terserah. Yang jelas lu nggak bisa ngalangin gue pulang buat ketemu emak gue. Lu mau ngancem gue kayak apa, gue nggak peduli. Gue mau masuk penjara ataupun apa, gue nggak peduli. Yang jelas gue berhenti jadi kacung lu. Dan lu mau apapun, gue siap. Pak Nanda, maaf. Aduh, abang ini gimana sih? Gak ada bedanya sama Jali. Kemarin Jali bohongin sama Mami masalah foto editan. Sekarang abang masalah cincin. Shh, jangan kecil-kecil ada orang. Kenapa? Abang malu? Nanti Mami kalau tahu Mami nggak malu. Ya tapi kan kemarin abang nggak ngebolehin pamer. Itu cincin niatnya juga buat... Buat Lena kan? Jadi maksudnya abang mau bohongin Lena? Enggak Len. Alah, udah sama aja. Udah nono mbak sini. Cuma bohong kamu. Len, maksud abang, Len. Wah, drama rumah tangga nih. Apa lo? Biarin aja dia mau kesel kayak, dia mau apa, lu jangan gubris dia lagi. Lu tuh udah bener, pokoknya emang ngedukung lu. Udah deh, lu tuh bener banget kalau ngelarang si Ida datang ke rumahnya Jarwo lagi. Itu udah bener tuh. Mak. Apa sih? Jung kagak nyuruh Ida kayak gitu. Oh, lah bagus dong. Itu berarti si inisiatifnya si Ida sendiri. Udah jelas kan kalau si Ida tuh kagak demen sama si Jarwo. Emang Ida ngomong gitu, Mak? Dia sih nggak ngomong tegas, tapi kalau si Ida udah nggak mau ngerawat lagi si Jarwo, artinya apa? Kan dia nggak demen sama si Jarwo. Kemarin itu dia cuma kepaksa doang, karena disuruh sama Bang Ucup. Apa gara-gara omongan gue di telepon kemarin nih? Duh, dia sakit hati jangan-jangan. Gimana ya? Gue jadi ngerasa bersalah gini sama dia. Dia nangis kagak ya?